Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac kɛ kui̱ malä. Ɛŋu mi thilɛ mal kɛ jɛ rɛy naath? Ɛŋu mi pen naath ɣöö bi naath rɔ nhɔk? Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛ tekɛ ti ŋuan ti pen jɛ ɣöö bi naath tekɛ mat. Cɛ tekɛ ti ŋuan ti pen jɛ ɣöö bi naath tekɛ nhɔk kamnikiɛn. La nɛy tin ŋuan kɛn, nɛy tin ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tin ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n thia̱ŋ. Ŋuan naath ti tekɛ tiɛɛl, ti tekɛ nyier. Ŋuan nɛy ti lo̱k ɣöö ba mi gɔaa ba jɛ la̱t. La naath ti tɔt ɛlɔ̱ŋ ti tekɛ pek mi tɔt. Ti dee kuɛn kɛɛl ɛ rɛw diɔ̱k. Ɛ kɛn la naath tin kɔn ti nhɔk ɣöö dee naath cieŋ kɛ mal. Nɛy ti nhɔk kɛ ɣöö dee naath tekɛ nhɔk kamnikiɛn, dee naath rɔ mat kamnikiɛn. Kui̱ni kɛn ɛlɔ̱ŋ kä naath tin kɔn tin ca jiäk ca kɛ mɛk. Mɛn pen naath wä nhiam kiɛ mɛn bi naath pen wä nhiam ɛ wä nhiam. Ɛ ɣöö mi thilɛ nhök mi te rɛy naath, mi te ni tiɛɛl thi̱n, te ni da̱r thi̱n, di̱t luaac. Ɛn ɛmɔ cɛ kɔn bi naŋ gua̱a̱th ɛn dee Kuoth kɔn naŋ thi̱n. Raan kä ruaadɛ rɛydun, wee rɔɔdɛ rɛy jiäkni kä ruaadɛ. A jɛn bi raan ka̱n tëëk jiäk. Kɛ ɣöö ci ri̱w nɛɛni diaal cikɛ mɛk ni jiäk. Ci kɛn gɔɔy in ca lat ɛ Kuoth Nhial ɣöö ba jek ci kɛn ɛ lo̱k. Nhɔkɛ ni kuak wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, riɛŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɛ lo̱kdiɛn kɛ lɛt kä mi gɔaa. A Kuoth in nhɔakɛ rɔ kamnikun, latdɛ gɔy, latdɛ cuŋ, luakä rɔ. Palɛ kɛ kui̱dun. Ɛ jɛn i̱ jɛn bä yɛ ka̱m ciaŋ kuäärä Kuɔth ɣɔni. Mɛn yɛr wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛlɔ̱ŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn ɣöö nɛy tin kɔn tin jiäkni kɛn lany kɛ nɛy tin gɔw kɛ ŋuan. Ɛ jɛn mi mɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee na mɛn wä nhiam kɛ jɛ. Ci Kuoth kulɛ wä nɛnɛ mɛn bia naŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn i̱ ram mi lät cuŋ ŋot kɛ mi lät cuŋ kɛ. Kɛ ram mi lät jiäkä ŋot kɛ mi lät jiäkä. Kɛ ɣöö jɛn mi wa̱a̱ wä ben gua̱a̱th ɛ bä ji̱ mam thi̱n ɔ. Jɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ bi̱i̱. Min go̱o̱ri kiɛ min ca ka̱m i̱ Kuoth ɛ jɛn bi jek ɔ. Mi cɛ ji̱ mam kɛ ɣöö lät ni mi jiäk cɛ thuɔ̱k. Ci tëk ciɛ bath mɛn i̱ cäŋ kɛl. Kä mi cɛ ji̱ mam kä lät kä mi gɔaa ɛn gua̱th ɛmɔ kɛ ɣöö ci rɔɔdɛ riet kuɛn i̱ Kuoth. Ɛn gua̱th ɛmɔ bi cu tëk ɛ tëk mi do̱raar. Bia tëk kɛ mal.